Sebelah mana sih? Dikit lagi mulu. Lu udah 16 kali dikit lagi. Sabar bang, tuh gue nyampe bang. Ilah, kelamaan ini jauh banget. Lu ntar lewatin kober. Pakai lot kober. Lah apa? Ya ilah. Ah. Jangan takut bang, semua udah biasa. Iya, udah yuk. Ayo. Saya Ki Amat yang tadinya penjaga pintu keramat. Siang malam mandiin batu jimat. Udah 2 hari tamu aman sepi amat. Siapa di dalam? Dan gue. Masuk, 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 masuk. Ini. Duduk, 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 duduk. Numpang dong, Numpang, numpang, numpang. Ini Ki, saya bawa pasien, pasien. Nggak usah ngomong. Aki udah tahu. Pasti mau cari kekayaan kan? Lah, kok tahu? Ya tahu emang skenario nya begitu. Ngomongin. Enggak, dari tampang mukanya, tampang muka susah yang kagak mau usaha. Pengen punya duit. Bukan nggak mau usaha, saya sebenarnya usaha Ki, tapi lah mau obat kayaknya. Saya dagang kuaci udah 2 tahun, masa nggak kaya-kaya? Dagang kuaci? Ya kuaci didagangin. Emang? Sagon. Ntar kaya? Boh, habis murah ental. Boleh jadi pada belepotan. Urusan kekayaan tenang. Iya Ki. Yang datang kemari bukan 1, 2, 3 orang. Aduh, banyak. Banyak. Oh. Mamat, Nani kenal. Tadinya rumahnya jelek banget. Iya. Sekarang udah tingkat, udah bagus banget. Gara-gara kesini? Gusuran. Pakai dikata. Mantap-mantap soek, gusuran. Ini jadi kaya. Ibu juga bisa. No, lu tahu Haji Matamin? Haji Matamin. Wah, sekarang mobilnya BMW. BMW. Rumahnya gedong. Kemarin juga dia. Wah, dagang sampah. Gila, dah. Ini dong. Mantap-mantap soek. Lalu balaku. Pokoknya tenang kalau urusan kekayaan. Iya, Ki. Nama siapa? Nama saya Kandi. Kandi lahir? Lahir hari Kamis. Kandi lahir hari Kamis. Itu gitu. Bah. Nah, ini usahanya jangan main air. Oh, jangan main air. Jangan main air. Oh, maksudnya ikan gitu. Terus emang apa, Ki? Jangan main air. Terus main apa, Ki? Iya, maksudnya jangan berendam di kolam, basah. Berendam di kolam. Jangan termasuk angin. Tenang. Lalu kaki mau manggil yang atas. Yang atas. Iya. Cicak, cicak. Genteng. Celana, celana bluji. Wah. Air beras namanya taji. Wah, ini dia nih. Manusia ada yang malas, ada yang rajin. Ayo datang. Jin, datang. Jin. Jangan takut datang. Up. Sono gunung, di sini gunung, di tengah-tengah pohon pepaya. Ini ada manusia pagi bingung, malam bingung, kagak usah pengen kaya. Dia tanyain gua. Up. Bismillahirrahmanirrahim. Prata priti, prata priti. Kembang Kamboja, kembang melati. Manusia hidup kudu hati-hati. Tua, muda, besar, kecil bakalan mati. Itu biar saya kaya. Itu doa mandiin mayat. Mandiin mayat. Maaf salah baca mantra. Oh, salah. Mbak salah. Bukan itu sebetulnya. Pakai salah juga. Yang bener, Mbak. Ini lain lagi. Nah. Serapat seruput, serapat seruput. Serapat seruput. Di atas tanah tumbuh rumput. Saya pegang biar pada nurut, yang kecil yang gede biar pada nyangkut. Nah, kaya nih, kaya. Itu doa mancing. Lu jempol mulu dari tadi. Merem, merem, merem. Merem. Wah. Ha, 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 ha. Lah, saya juga, Ki. Kipratin juga, Ki. Emang lu? Kan saya yang berobat kemari. Terus Emang saya lu udah pengen kaya? Terus saya yang kaya nih. Lah dia kan gimana? Lah sama. Udah. Lu udah kaya? Larat. Pokoknya pulang dari sini, insya Allah nih, lu pegang. Ini pegang ya. Ini apaan? Nih, lu pulang dari sini, lu taruh di bawah kasur. Taruh di bawah kasur. Terus paginya saya Kak. Eh, Paginya dimakanin saya, Kak. tikus. Tikus. Ini sebenarnya dukun apa sih, Rod? Iya, taruh di bawah dimakan tikus. Bener. Gue juga tahu. Ikutin aja. Ikutin mata lu soek. Pokoknya tenang aja, priminya gitu dia. Kagak. Primi. Primi, primi. Mata lu apaan? Primi. Kalau masalah lontong mah pagi-pagi depan rumah gue juga banyak. Muka gue depan demek. Primi, primi, primi. Wah, Eh, primi. Kagak. Nyampe sini cuma dikasih lontong doang. Makan nih lontong nih. Tuh, tuh. Bang, ini gimana bang? Apa gimana sih? Lu orang Akinya aja sih yang bener dong. Lah, jadi kagak dapet duit dah. Baik rumah gua aja susah. Kapok lu. Iya, usaha. Usaha, usaha. Males lu. Usaha.